Pura khe pura. Tini khe. Naimanai ang bo parani borokni sulka. Emon muya pura lubi mani bagwi ang hantal nakha. Berat kosto. Sakang bo mui phalni thango Kolasora bazaro. Abo hinkhe chini bagan joto bolong wngwi thangkha. Hwnkhe o ujang ujang side rogo norok hukjak nukha na. Obo khe mamui songni tei oro bachwi songni. Borokni bagano khe chwng khorokthamni o bagano oro wngkha joto miliye kaisa pura kiting khe hukjak. Khe naitongdi video pura paithak porjonto friend song. Norokno tei bo video phunuknai obo hai interest video norok naimanai. Joto lamsogo ani S vlog o haino hai tini teibo norokni bagwi vlog kwtal twi phai tongo. Khe aswk din pore ang vlog khai manya, karon khe onek busy tongmani bagwi se. Khe tini o hinkhe ang vlog khaini selai jago onek, hai phano norokno phunuknani bagwi ang vlog khaimani wngo. Khe tini hinkhe ang bagano phaijak chini rubber bagan obo kwtal swnamwi tongo. Oro phaimani bolong nai phaimani onek bolong tubui thangkha, khe norokbo naimankha. Khe tabuk hinkhe ang pura khe pura kisa tongwi nogo thangnai, tamni thaicherem bathairok khai talangnai hinwi ang phaimani. Kwbang tongo lama o phaiphuru nungkha. Hwnkhe pura video khaimanya, karon norok saimano ani onek busy, project rok onek submit khai paikha, college o project rok ma rwo, hwnkhe onek kisu samung tongo nogo bo, oboni bagwi se busy. Haikhe 15 tarik, next August masi 15 tarik jora ang vlog twi phainai. Hwnkhe ang bolongo phaijak pura, hwnkhe ang tabuk o thangnai muya ni bagwi, khe norokbo naimanai, naitongdi pura tabukno thangnai muya naini bagwi. Pura bolongo hapjak tabuk, bolongo thai tongo muya lanani bagwi. Ya. Obo lama buktwi. Obo tei. Mon bolong bisa phaijak. No saichung rok ta phaidi bolongo. O tola rok gari tongo. Obo hinkhe onek bolong khotornak jaga se. Thaming tongo, thaming. Pura norok naimani pura naitongdi. Muya borok tanai no. Pura thai tongo bolong bisingo. Bag lajak bag. Lama se naitwi manya. Pura sopaikha tabuk muya tansinai. Lengkha emo lengkha. O thaimalo. Belai no thaming tongo dalajak. Bamboo, obo bamboo shoot. Khe muya tannai tabuk. Khe norok naitongdi video no. Khe muya tak pura bolongo soijak. Obo hinkhe o jaga hinkhe Radhe phani twisa. Ojang longba pura bolong. O jaga go saichung rok ta phaidi. Karon hinkhe no sani musugo obo ulugo sasinai, tabo saya norok ta phaidi ang saka, na ta muya tannai, dakti no tanai thangsinai. Ma juta bai se hemi ang kha ang le. O juta bai. Pura khe pura obo da, dalai, dabai phainai aro bui da sinai. O saka o teibo tongo. Khe yang rogo teibo lanai, naitoni video no pura. Pura khe pura juta huda se bag biso dailakha. O thango. Pura kotorma kotorma. Tei oro kala, obo khe kala bosok simi lanai. Torlong bosok lanai. Muya lanai hinkhe amo contact khlai di, oro manai. Oro bo nukhuka nano. Borok lainai tabuk. Oro teibo kaisa joto yak bai phailanai ang. Teibo phainai. Naimanai. Teibo oro bo. Pura khe pura. Tini khe. Tini khe. Pura muya tanthok tabuk pura thaming wago ano. Ma, ma, emon thaming oro muya naimanai. Teibo saka o kwbangma tongo muya. Haikhe pura bag, oro no bag, juta rok joto berajak. Tei tola o bo muya tongo. Khe obo pura muya obo. Haikhe norok lani hinkhe phaidi. Ang bai contact khaidi ani video naiwi norok phaidi. Hinkhe ang nono just lama phunugwi rwnai. Norok lani hinkhe phaimanai. Pura khe pura. Mang kotorma kotorma se muya. Khe video no pura naitongdi paithak porjonto friend song. Khe kaham khe norokno phunukma gala bahai khe thaming emon tongo. Cameraman kwrwi, omoni bagwi kosto tongo, kaham khe phunukmaya. Khe pura naitongdi video no tophano, pura interest manai norok. Pura muya naimanai oro hadugo. Ang khe lasi ladiya o gera mera rokno. Muya kwbang wngmani bagwi. Pura borok lajak. Oyango. Oma. Emo lengsuka naimanai. Oro rogo bo. Muyani bagwi oro wana thai kwrwi. Norokno ani muya phunuknai tabuk. He, naimanai. Busuk. Ang tanmani tabuk. Haikhe tabuk bahai khe lanai saimanya. Ang saichung. Belai khe sikirio oboni bagwi. Dakti dakti thanai bolongo. Ma, pura naimanai bahai khe lanai saimanya. Kisa lenglama lanai. Emon umai sukang norok naimano ani bwsa. Ba hinkhe o jaga o ang ulugo norokno thangkhe sanai. Khe muyano pura tabuk talang thanai. Khe bahai khe talangnai saimanya. O pura hantanai. Khe bag le chakdiya pura bag kainwi lakha. Khuktarkha hinkhe le bukur khui hokhe busuknai saimanya. Haiphano kwbangma tongo oro. Bosta bai laimanai. Obo mui hinkhe thok siri chaimanai. Khe tabukbo thansinai ang. Obo bagano talangnai, bagano talangnai obo joto soman soman khainai, khai talangnai nogo. Khe naitongdi video no pura. Pura khe pura thaming waljak yak rogo. Sami bahai khlai talangnai. So guys, finally fitting wngwi paikha, pura khe pura tabuk se paio. Emon kosto wngkha, pura tabuk talangnai balai, hinkhe no naimanai juta rok bai khe malakha. Pura oro buduk khagwi. Pura khe pura fitting naimanai norok. Pura tabuk thansinai balai. Khe pura thanai. Naitoni video no. Naimanai ang bo parani borokni suka. Emon muya pura lubi mani bagwi ang hanta nakha. Birat kosto. Akang bo mui phalni thango Kolasora bazaro. Pailani hinkhe sadi. Kom rate bai rwnai. Onek low price. Norokno phalnai. Norok ani video bisingtwi phaikha hinkhe norokno pura rwnai ang, kono dam bulaiya kom bai. Obo tamo, obo kha muya. Kebo se obo hai khe lamaya. Thami wala. Aro mela tongo langmi. Teibo no thangkhe thaisrem khai tangnai. Thaisrem papa saka thaisrem khalai di. Teibo lanai. Pura bolong. Norok ta phaidi oro saichung rok. Ayo, ayo, o ma. Nono phunai. Ang por tukjakha. O buphang. O ma. O buphang o se yakung tukjak. Lama bwtwi. Bwtwi lama kwrwi. Sobaikha. Mama song ano o bere kalang de himo paya khlai phul phulo. Borok samung khaio. Khe borok khe hinkha ano nukhunai. Paya khe oro bere kalang de hinkha. Emon phulimani. Bere kalang thai phile. Lengmago. Emon thani. O ma phakung samani. Norok waisa su obo hai khe muya tanjak de. Comment khe sadi. Ama. Ma. Emang wngkha. Pura bai khelajak. Lama phunugwi rw phainai. Khe norok lai manai. Tabuk hinkhe finally ang phai sokphaikha, pura khe pura twi rok nungwi paikha, twi rok nungwi paiwi tabuk o lenglama lai tongkha ang, haikhe mama song hwnno se muya rok bo khukdi hinwi, haikhe ang naiganai tabuk kisa lenglama lagwi, phan rok lagwi, bini pore muya khukma khe khui talangnai, ar bad baki hinkhe nogo talangnai bwswk hinkhe talangnai, khe borok phaibago, tei ang paiglak, oboni bagwi. Thampago ang saichung thanai. Haikhe o taichung oro ang samani karon hinkhe o daro saichung ta phaidi rok hin samani karon khe norokno kaham khe sanai. Oro le phaijak ang tabuk phul phulo wana thai kwrwi. O jaga hinkhe onek tama wngkha. Saimanya ang camera khaikha obo hai front camera bai, haikhe na pura ulta o phaitwi phaitwi obo hai. Ang belai khe uanakha. Belai khe bwsa rok bo kwlwikha ani tho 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 kaiye. Oboni bagwi se ang norokno sani muchungo, haiphano o jaga saya. Sakhe hinkhe pura phere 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 obo hai bo wngo sound, onek sound. Haikhe o jaga o muya norok tanwi thaphano saichung ta thani, please norokno koijagwi request khaio. O jaga onek khotornak jaga se obo, onek sikiri o jaga o saichung no ta phaidi. Joto sao mama papa song sao borok oro sikiri hwnwi. Oboni bagwi ang saichung no thangkha, sahos khaio, oboni bagwi emon sikiri o ulta bo pura hemtwi hemtwi pura bwsa rok bo sama jorom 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 wngkha ani. Oma bokhorogo tamo walo ano. Nukha de, obo samani piya walai tongkha ano piya. Khe ang sani muchungo norokno request khaio, saichung ta phaidi. Khe norok phaini hinkhe bo jaga muya, jaga siya hinkhe norokno ang jaga phunugwi rwnai. Camera rogo to onek nukha hinkhe kirinai, oboni bagwi se. Khe video naitongni pura friends norok paithak porjonto. Sremathai. Aro boro tong, aro khnapani. O ne, o bo. O daro tongma. Mela dola aro. Yo kawang kri. Pura srem khailaka, khe tabukno thanai. Pura mai khwijak. Oro no buphang. Sisini buphang. Nogo thangsinai. Pura mai khuichukha tabogo. Tabok hinkhe pura 1ta rok baji tongo. 1 PM. Khe nogo thangwi tongo tabok. Emo thaichwlam yago naimani. Khe bwskango teibo tongo. Oro khailanai tabok. Khe Labo la stimani nungni musugo. Ai to. Watwi wago. Watwi se wai tongkha, ma thangwi bo. Watwi ta mobile sini wngkha bwle. Nogo thuya. Toro thaichwlamni kwlajak. So finally ang tabuk nogo no sokphaikha friends song, eke norok naimankha na, chwng borok thang, ang borok thangkha, norok naimankha. Ang bagano thamani wngo tini, hinkhe tini onek aswk din pore bot vlog khlaijiya dukha, oboni bagwi tini sal kwdwkma dukha, balukha vlog khlaijiya. Hakhe tini ang hinkhe just hakor chokni hinwi uansukmani hai phano chokya, mama papa sakha je bolong onek tukha hwnwi, oboni bagwi ang tamo khlai tei thangkha bolongo, bolongo thangwi just nai phaikha, nai phaimani yagulo ang onek muya rok tankha, emon kirima sisa oro sikirikha, hai phano ang kiriyaui teibo tankha. Haikhe muya rok tabuk nogo twichiya, finally muya joto mama songno kalangkha, haikhe borokno phaiphuru twinai. Haikhe teibo sana muchugo, pura khe pura ang tabuk nogo no sokphaikha friend song, haikhe video no pura skip khayaui pura end tak naidi, haikhe norok interest mannai, haikhe obo hai skip khai naikhe hinkhe norok kisa bo buji manglak video ni tamo fact tong norok mungsa bo sai manglak. Obo tabuk mai chani nangnai, ang kisa rest lai nangnai. Haikhe tini video aswk rok nai, ang bisi kok salaiya. Haikhe joto norok support khai tongdi, haikhe puila jora paithak bwsa video naidi friend song, haikhe comment khaidi, like khaidi, subscribe khai subscribe khailadi, joto se video update mani khe all notification on khai tongdi friend song. Aswk rok nai tini video, jotono hambai.